なんてことだ。神よ、僕は夢でも見ているのか。あれほど巨大な石を持ち上げるなんて、彼女こそ伝説に謳われる仙人に違いありません。仙人様、どうか来年の収入が上がりますように。体積、品質ともに最上級、保存状態も非常に素晴らしいですね。このレベルであれば申し分ありません。この名家不浄石には満点をつけても問題ないでしょう。お名前をお伺いしても。我の名は重要ではない。これの競い合いに参加しているわけではないからな。我はこの石の運搬を頼まれただけ。依頼主はもうすぐ来るはずだ。進化くん、それと行幸の弟子だもん。なんと、あなたたちでしたか。これほどの不浄の石を見つけたのも納得できます。しかし一つ訂正させてください。私は手下ではなく秘書です。ひひ、秘書のお姉さん、この石はオイラたちみんなで見つけたんだ。どうだ、すごいだろう。正直なところ、これまでに届いた不浄の石の中で最上級の品質です。予想外のことが起こらない限り、この石を土台にして軍玉閣の再建は進められると思います。今日はお疲れでしょう。行幸様がこの近くで民宿を借りています。お休みになりたい方はそこに泊まっていただいて構わないとのことです。それでは私は先に失礼します。ご覧の通り、まだやることが山積みですので。進学、さっきここに到着した時、みんな進学のことを尊敬の眼差しで見てたぞ。そうなのか。反応が薄いな。こういう時はもっと喜ぶもんだぞ。もしオイラが誰かにパイモンすごいって褒められたら、胸を張りながらニヤニヤしてるぞ。以前我も似たような称賛を浴びたことがある。その者たちは我を仙人と呼び、まるで遠い存在であるかのように敬意を払いながら接してきた。でも仙人ってみんなそんな感じだろ。オイラたちがこれまでに会ってきた仙人もみんな浮世離れしてて、普通の人間とは違ってたぞ。しかし我はそうでは。深刻？だったら便宜あります。なんでもない。露天に入ってから力を酷使していたゆえ、少し疲れただけだ。大丈夫か？あ、そういえば百文が言ってたよな、近くの民宿を借りてあるって。そこで休憩しよう。心配は無用だ。どこか人里離れた静かな場所を見つけ、少し座禅を組めばじきに治る。ダメだぞ。もしその間に危険な目に遭ったらどうするんだ。お腹が空いたら美味しいものを食べて、眠くなったら屋根のある場所でちゃんと寝る。無理をするのは良くないぞ。Um albergue definitivamente seria mais confortável do que ficar por aí na natureza. Wakatta. Oboe te oko. Ah! Sou to kimareba, sassoku shinkaku o minshuku ni tsurete ikou! Vamos lá então, né? Até esse hotel. Hoje, no dia que deve estar saindo esse vídeo, deve ser o dia que vai estar começando o ritual das lanternas. E isso é muito foda. Cara, olha o lugar da construção, que da hora. Antes de ir lá, eu vou dar uma olhadinha por aqui. Eu sei que indo pra lá, dá na Casa Dourada. Mas aqui, isso aqui realmente não tinha. Eles realmente mudaram isso. Tinha essa área aqui, que é a Forja do Penhasco Obscuro. Daquela que tem as armas e tal. Que é bem aqui a entrada.
que dizem que vai ter expansão e tal. Eu não sei não, cara. Sei não. Mas talvez, quem sabe, né, mano? Vazou um tempo atrás aí que... Esses dias mesmo vazou, na verdade. Que Liyue tá 70% lançado. Mondstadt tá 60%. Então vai ter muita coisa ainda pra expandir. Se for verdade, né? Imagino que além do despenhadeiro, aqui possa ser um lugar. Vazou também que do lado... No oeste de Liyue tem um lugar de adept lá também e tal. E a maior expansão aparentemente vai ser uma no norte de Mondstadt, né? Parece bem legal. Vamos ver. Ó, eu quero testar uma coisa aqui. Deixa eu ver. Ah, aqui não dá. Tem umas escadas que dá. Eu acho que essa aqui é íngreme demais. Tem umas escadas que dá pra andar assim. Escalar a escada andando. Não sei se só com o Xiao, mas todo vídeo que eu vejo dos caras fazendo isso é com o Xiao, então eu imagino que talvez tenha alguma coisa a ver com o cara ser um anão. Olha essa vista, cara, que bonito esse lugar. Meu Deus, olha que eu tô jogando no celular. Vamos ver as casinhas da Ningguangus. Essas casas eu não sei se já existiam, não. Aquela ali eu sei, aquela lá eu sei que tinha, mas essa aqui e aquela ali eu não lembro, realmente. Vamos ver o que, que o cara tem a dizer aqui. Juan. Lembrei do meme do Juan, velho. Como não lembrar do meme do Juan? Goshukuhaku desu ka? Sakihodo choudo nokori 2 heya ni natta tokoro nan desu. Gungyokukaku no saiken ni kono chiku ga erabarete irai, daiku ya yajiuma, ryoumu tantousha ya ocha uri to riyousha ga ato o tatanai joukyou deshite. だから今日もかなり混み合ってるんですよ。部屋もどんどん埋まってしまい。お客さん、間に合ってよかったですね。うん、オイラたち運がいいな。片方はまだ部屋の掃除中でして、おそらく30分ほどしたらご案内できるかと思います。もう一つの部屋は扉を左に曲がったところにあります。どうぞ、客室の鍵です。皆さん、ごゆっくりお休みください。それでは。それじゃあ、神格が先に部屋を使ってくれ。オイラたちは外で部屋の掃除が終わるのを待ってるから。ついでに、おいしい食べ物がないか見てこようぜ。さっき、大きなチキンを持ってるお客さんがいたぞ。後で神格にも夜食用に買ってきてやるよ。明日の朝ごはんにしてもいいしな。ならば我は休もう。何かあったらいつでも呼べ。我の眠りは浅い。戸を叩くだけですぐに起きよう。あ、bom descanso então, né? ああ、また明日。Do nada, tá ligado? Ó, oh, grande surpresa, Retentora de Nuvem aparecendo aqui, cara, junto com a Shenhe. Oh, meu Deus, o que isso pode significar? Eu com certeza não sei. Vamos lá, Xiao, Soba. Retentora de Nuvem é maior que o Xiao. Meu Deus, eu não acredito nisso. O Xiao tem que pular pra ficar mais alto que ela. Meu Deus, velho. A cara que ele faz olhando, tipo, tá preula, mano. Que isso? A altura. Meu Deus, velho. O Xiao cada vez mais anão. Shinkaku to wa mou atta you da na. Dou da? Ano ko to wa naka yoku yarete oru ka? Mochiron. リュウウン釈放神君も神格のことを知っているのか？それは当然。リーユエ校で長年生活するカウンを除けば、生き残っている仙人たちは多かれ少なかれ神格と関わりがある。そうだったのか。なあ、神格の鮮明って何なんだ？
ぱり罰当たりな気もするし、きっと鮮明で呼んだ方がいいんだよな。鮮明？なぜ神格が鮮明を持っていると？え、仙人ってみんなすごそうな称号を持ってるんじゃないのか？その通りだが、しかし神格は人間だぞ。ああ、なんだそうだったのか。Pois é, né? Sabia já. Ela é tia do Chongos, então tem que ser humana. O mae tachi kara mite, ano ko wa futsuu no ningen to kotonaru no ka? Shinkaku te itsumo mondai no kaiketsu fouhou ga chokusetsuteki touyou ka.初めてあの子と会った時もそのような感じだったが、それは今も変わっておらん。わらわと神格の出会いはとある洞窟の中であった。あの日わらわがその洞窟の近くを偶然通りかかると、魔人の残骸から放たれる気配を感じた。わらわはすぐ中に入ると、そこには弱いにして6歳ぐらいの幼い神格がおった。あの子は短剣を手に魔人の残骸である魔物と戦っていたのだ。アコンテスね。なんだかかなり危険な状況だったみたいだな。アコンテス。わらわが到着した時、すでに神格が魔物と対峙して数日も経っていた。凡人のことは心も体も脆く、生きるには親の庇護も受けなければならない。だが神格は違った。あの子があのような危機を耐え忍ぶことができたのは、強い精神力のみならず生まれ持っての気骨と殺意があったからだ。É aquilo, né? Ingrediente secreto é o crime. わらわがその魔物を仕留めた後も、あの子は気を緩めることなく、わらわにまで刃を向けてきた。だがわらわに傷をつける意志がないと分かると、何も言わずに気を失った。つまりもし竜恩釈放神君がいなかったら、今頃神格は。いや、必ずしもそうとは限らぬ。わらわが着いた時には魔人の怨嗟は無惨し始めていた。あのまま膠着状態が続いていたら、生き残ったのは神格だったはずだ。それでもかなり危険な状況だったんだろ。なんでそんな小さな子が魔人の怨嗟と戦わなきゃいけなかったんだ。神格はこの世のあらゆる苦難や試練の片鱗を味わったのだろう。そしてわらわは行く当てのない神格を引き取ったのだ。Entendi. Então, quando a Shinran fala sobre a mestra dela, おそらくわらわのことだろう。神格の体質は特別なもので、戦術の修行に適しておった。わらわと他の仙人たちはその見事な才に可能性を見出し、技を伝授することにしたのだ。しかし子供の頃より放たれていた殺意は、年を重ねても消えることなく、むしろ日を追うごとに増していった。ある日、昨月蓄養神君があの子を占ったことがあった。神格は孤独であだなす者、その身には邪気が宿り、友人や家族に災いをもたらすことがままあると出た。矜持の兆しであったため、赤ひもで魂に枷を加え殺意を抑制させたのだ。赤ひもで縛られたことで神格はだいぶ落ち着くようになった。表情も和らいだが、
代わりに少し朴訥としてしまってな。赤ひもの力が強すぎたゆえに他の感情をも抑え込んでしまったのだろう。この広大な世で出会ったのもある種の縁。お前たちにも神格との縁がある。今後ともあの子をよろしく頼む。なるほど。じゃあ竜恩釈放神君は神格のことが心配だったから様子を見に来たんだな。そんな単純な理由なわけがなかろう。今のリーユエコーは平和そうに見えるが、その裏には危険が潜んでおる。行幸は今はリーユエと人の契約の時代だと大口を叩いておったが、時期に訪れる嵐をどう対処するか、わらわはそれを見届けに来たのだ。もし彼女がうまく対処すれば、わらわはその偉業の証人となろう。逆にそうでなければ、わらわがことを引き継ぐことになる。思ったより話が長引いてしまったな。今日はもう遅い。お前たちは早く休むといい。シンカ君、我のことはもう師匠から聞いているな。え、どうして知ってるんだ。主らが戻ってから寝るつもりだったのだが、なかなか帰ってこなかったからな。何かあったのではないかと外へ探しに出たのだ。すると師匠の姿が見えた。その上主らの様子も朝からおかしい。ならば師匠が我のことを話したのだろう。なぜなら師匠は口がよく回るからな。神格、オイラずっとお前のことを仙人だと勘違いしてたんだ。ごめん。いい、我は気になどしていない。それにこれまで説明してこなかった我の責任でもある。ただ過去の経験を思うと説明しても徒労に終わると思ってしまったのだ。しかし主らは我を仙人だと思いながらも遠ざけるのではなく友人として接してくれた。これには我も感謝している。オイラたち本物の仙人ともたくさん会ってきたからな。じゃあこれからオイラたちは親友だ。仙人とか人間とかそんなの関係ない。普通に仲良くしようぜ。承知した。何をしたらいいかはわからぬが、親友という響きは我も嫌いではない。おう、じゃあ十分休憩もできたし、残りの2つの素材を探しに行こうぜ。でもその前に建設場所で行幸の手下に進捗を聞いてみよう。名家不浄一子を探すのはあんなに難しかったんだ。手に入れることができた人は少ないと思う。相手が早々に諦めてくれてたら焦る必要もなくなるしな。